Aleluya. Amen. Gɔaa ci lɔcdä tɛth kɛ cia ben kä meeting ɛmɔ walɛ. Diaal cu pal piny ban dolan cu tok. Mi lat kɔn ci mi di̱i̱t mi thiak thiak. Duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ car thiakä. Thiecɛ ɣöö ŋu pen Nuääri ɣöö bikɛ te mat kamnikiɛn ɔ. Ni duel Kuɔth ɛmɛni kumɛ. Aleluya. Amen. Canɛ ba kɛ mal kɛ ciöt ŋa? Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Tin pen kɔn mat kɔn Nuääri ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Min nhiam min cä jak ɛ liak. Ɛŋu latdä jɛ ɛ liak kä jɛ mɔ? Nɛy ti ŋuan la raan go̱o̱r mi ba liak ni ɛ thi̱n. Duŋda ɣöö cä jɛ nhɔk ɛ tëë mi gua̱a̱ mi dee la ram mi dɔ̱diɛn. Min dɔ̱diɛn ɣöö Nuääri la kɛ raandiɛn ɛ dhɔɔt. Mi tëë ram mi ci rɔ jiɛc kɛ kui̱ Nuääri la Nuääri ja̱ päl pɛn. La ri̱w nath ɛ lar ɣöö lenyɛ na kɛ läŋ wi̱cɛn. Nɛmɛ la duɔ̱ɔ̱r cuɔ ga̱a̱c kɛ mäni ma bi ram ɔ cu pel. Nɛmɛ la jakä kä ɣöö bä thiec inɛ. Aŋa mɔ bi Nuääri jɛ kam nhial mi gɛr juɔ̱r? Kɛ ɣöö Nuääri la kɛnɛ nhɔk ni ɣöö luth kɛn jur. Mi tëë juɔ̱r mi ci rɔ cuŋ kɛɛl kɛnɛ Nuäär. Mi ci juɔ̱r ɛmɔ tha̱a̱ŋ Nuäär moc kɛ yio̱w. Bi tha̱a̱ŋ Nuäär wä kɔrɛ juɔ̱r ɛmɔ ba Nuäär ɛmɛ päl. Mal kɔn. Mal gua̱a̱. Mal kɔn. Mal gua̱a̱. Gua̱a̱ mɛ dee ku mat thi̱n ni mi tɔt. Ala mi thuŋ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci na rɔ̱kiɛn da̱a̱k kɛ thuk duëli. Nuäär kä ŋuan. But kɛ carɛ dee kɔn wä Nuäär ɛ kɛl. Ciötdi Nuäär kä ŋuan ɛmɛ jɛ nöŋ dee kamdan. Kɛ guɛcdɛ dee kɔn rɔ kɔn cɔl i̱ Nuäär ɛ kɛl. Wukɛ ruac kɛ kɔn ɛ kɛl. Culture an kɛɛliw ɛ kɛl. Mɛnɛ ja̱a̱ŋ guic bɛ thilɛ kɛ ja̱a̱ŋ kä ŋuan. Wow. Mɛnɛ bɛr guic bɛ thilɛ kɛ bɛr kä diɔ̱k kiɛ ŋuan. Duɔ̱ɔ̱r min thɔkiɛn kɛn kɛ rɔ da̱a̱k kɛ däŋ mi ci Nuäär rɔ da̱a̱k kɛ jɛ. Ŋa̱r rɔ da̱a̱k i̱ Lɔw, i̱ kɛ Jikäny, kɛ Pangak, i̱ kɛ Bentiu. Ɛn gör ɣöö dee Nuäär jɛ ŋa̱c kɛn kɛ kɛl cikɛ ŋuan. Gör mi ci Nuäär jɛ kɛ cucɛ ci dee la wi̱i̱ i̱ bɛ kui̱diɛn. Di la luäk ni ɛ kɛ ŋäc jɛ Nuäär. Ɛ tɛm mi tëë ram mi ci riɛk kɛ jɛ kä Nuääri la kɔn a rɔ thiec jɛ wut cieŋa. Kä ŋäc jɛ ruacɛ kɛ thok Nuääri mi cä ni kɛ thok Nuääri du puɔ̱ny. Mi kɔrä guiy la kɛɛl ɛ jɛn bi mat mi thuɔ̱k ben. Nɛmɛ ɛ jɛn dee mat. Carä kɛɛl i̱ ɣöö Nuäärä kɛɛl ciɛ ŋuan. Gua̱a̱ mal kɔn diaal. Mal kɔn diaal. Gua̱a̱ mi tɔl diaal lɔ mat kä ruac ɛmɛ ca tuɔɔk kɔn. Ala Nuäärä thil kɛ unity gua̱thni diaal. La wan diaal gua̱a̱ mi tɔt kä bɛ nyɔk däk piny. Nɛmɛ ca Nuäärä dhɔl kɛ jɛ do̱r ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ cum ni kä tha̱a̱ŋ ciöcni bo̱o̱tä. Cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti pal kɛ thuk duël. I̱ luaak ɛmɛ i̱ luaak ciɛ ŋɔak. Ɛn politic ɛmɔ cɛ ben kä ciöcni bä. Ɛ jɛn ci ciöcni ti ŋuan cu däk piny inɔ. Ala ciaŋ cop ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bi Nuäär rɔ guic ala kɛɛl ɛ pi̱c. Mɔ kɛn ci kɔn rɔ̱kiɛn guic ala kɛɛl thil mi bi Nuäär jɛ jäk. Mi tëëkɛ ca̱r mi ca mat ɛ gaat Nuäär kä la tha̱a̱ŋ naath ɛ thia̱a̱c thi̱n ɛ ca̱r ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn dee mat thi̱n. Ci nɛy ben kɛ com mɔnɛ ɛn walɛ yɛn Nuäärä. Mi com nɛy yɛ kɛ jɛ ɣöö dee kɔn ti kɛ unity. Ɛn ɣöö gua̱a̱ ti thi̱n ɔ mi ci Nuäär nɛn ŋäcni ci dämuɔɔr nɛn ci wi̱i̱ diɛɛr kɛ gua̱a̱ bëë thi̱n. Cu raan luɔk kɛ ɣöö i̱ raan thok duëëlun luɔk kɛ ɣöö i̱ Nuäär. Ca nɛy ti ŋuan ɛ ruac i̱ Nuäär i̱ ca rɔ käp ala kɛ. Mi ci jɔwdä liŋ ɛ walɛ. Unity dan ba tok kɛ nɛy rɛw nɛy diɔ̱k. Mi ji̱ ram bä kä Bantiu kä ci luac jäk. Mi cia mi̱th kɛɛl nyuak rikun kɛɛl. Mi ji̱ ram bä kä Ayöt kä ci Gaa-jiök jäk. Mi cia nyuak kɛɛl. Mi ci ram mi ruac kɛ thok Nuäärä jäk. Cu lɛn go̱o̱ri gua̱a̱ beth thi̱n a cu ŋi̱c ji̱n kɛɛl kɛ jɛ ko̱o̱r raandu. Jɛn cum ɛ tɔt bi nɛy bɛ ka̱m yɛ walɛ. Bia te mal banɛ jɛ kɛ cäŋ in tɔ̱diɛn. Bye bye. Bye bye. Ku share ji̱.